Dan nou trwazyenm progranm lo lendistri lapes ton, nou regard en lot laspe enportan sa lendistri. Lendistri lapes ton i en biznes ki depan lo leksplwatasyon en resours lanmer. E tou form leksplwatasyon i annan en konsekans lo lanatir e osi lo imen. Me ki vreman son lanpler? Eski Sesel, lezot pei e biznes ki pe benefisye avek sa lendistri pe fer ase pour limit dega sa lendistri lo lanatir? Dan sa enn progranm spesyal, nou koz avek diferan dimoun konsernen ki pou donn nou zot perspektiv lo sa bann kestyon. Bigger fish, tuna, whatever. Jeremy Raguin, ki responsab proze kot Fondasyon Zil Sesel, SIF, ti pas 5 semenn lo Aldabra an 2019, ansanm avek lezot volonter pour netway sa sit leritaz mondyal. Dan sa gro ker soley, zot ti kapab anmas 25 tonn salte. Me selman SIF i krwar i annan bokou plis, 500 tonn salte ki ankor reste lo atol Aldabra. E 83% sa salte ki zot ti ramase ti bann salte lendistri lapes ton. Sa ti bann restan rado, bwe, lakord ek lasenn lapes. Kapab dir toulezour ki ti anmas en gro zafer lo lans, lannmen prosenn, en semenn prosenn, ou war ankor en dil in monte. So, ou pe lager avek losean, ou pe lager avek dimoun dan en fason. Toulezour ki nou'n fer sa travay, mon kapab dir tou dimoun ki'n eksperyans sa dil, epi sa bann dimoun Coast Guard ki'n ganny sa sans vin ed nou osi. I tris, i tris, epi i fer ou, apre ou'n aret tris, ou ankoler. Akoz ou war kot sa bann dil i konmans sorti, ou konmans get nou lekor, dir kote mon ladan akoz mon servi en toothbrush, oubyen mon servi en bwat, mon manz en bwat ton. Tou sa bann dil i konmans fer sans dan ou lespri, ou war koneksyon avek sa landrwa ki plis ki 1000 kilomet avek Mahé. E sa leksperyans in pli ouver lizye Jeremy lo lenpak ki sa lendistri i annan lo lanvironnman. Resers ki'n sorti in montre en bon pe sa bann polisyon in sorti avek nou Sesel, avek nou lapes, me osi en bon pe sorti deor Sesel. So pour mwan, sa responsabilite ki sa lenformasyon la, i vreman for lo Sesel pour fer en dil avek sa lenformasyon, pour servi li pour byennet nou pei, byennet nou dimoun, epi nou biodiversity, nou kapab dir. So pour mwan, i en pe sagrinan, mon pe mazinen nou pa pe bouz avek sa bann lenformasyon as much as we should. Mon konnen nou'n ratify MARIPOL Annex 5, konmsi pour nou dir aret sa bann polisyon ki pe ganny tire dan bato pour anvoye dan losean. Selman mon pe gete sa industrial fisheries, sa bann lezot zafer ki nou pe fer, se ki afekte bann landrwa parey Aldabra. Mon pa pe war sa, ki mon kapab dir, sa bouze, sa mouvman ki nou bezwen. April Burt, en syantis kot Liniversite Oxford, Langleter, ti ede netway Aldabra avek Jeremy. I dir ki'n kout apepre 8900 dolar, apepre 124 000 roupi, pour sak tonn salte ki zot ti ramase lo sa zil. Sa i larzan ki zot in bezwen depanse pour zot kapab ariv Aldabra, pour aste materyo netwayaz, pour volonter kapab reste lo zil, e pri bato pour desann avek salte Mahé. E malgre zot bon lentansyon pour fer en bon zes, sa bann volonter ti pe lager kont lafors lanatir ek lenpak konsomasyon imen. Well, the Seychelles is kind of sandwiched between these two huge equatorial currents. So these are like conveyor belts, if you like, that are carrying everything in their path along with them. So they kind of collect all the debris that's in the oceans. They're also carrying fish larvae and other things along in that conveyor belt. And so it just so happens that Seychelles Islands are kind of in between these, and therefore they're under the same influence of these currents. And Aldabra in particular is right in the middle of the South Equatorial Current. That's why we think maybe Aldabra is getting the brunt of it. But obviously, it's not just arriving on Aldabra. All those islands, outer islands, are collecting litter as well as Mahé, Praslin. When we were doing the transects to look at the composition of the types of plastic that were arriving on Aldabra, we found that about 83% of the litter arriving was related to the industrial fisheries in the region. So this is things like huge ropes, nets, buoys, and the FADs, of course, which you know what they are as soon as you see them because they've got the locator buoys attached to them. Letid ki bann syantis parey April in fer, i montre ki pou kout apepre 5 milyon dolar pour tir sa larestan salte ki an 2019 zot ti kalkile i annan lo Aldabra. Me avan ki sa i arive, bann salte ki annan pour fer avek lapes ton pe kontinyen antre lo atol Aldabra e se bann lespes ki pey konsekans. Sometimes the FADs are even arriving with their ghost catch, which means that they've been catching fish, turtles or sharks, even though they're not really supposed to be fishing anymore. They've just been going along the ocean. And this means that, yeah, they're already having a negative impact before they even arrive on the coastline. Then, of course, they get onto the coastline, whether it's the beach or the coastal karst, and they have multiple impacts there. So you have the direct ingestion of the plastics by species that live on and around Aldabra, like the marine turtles and the giant tortoises. So, for example, we did find plastics in the feces of the tortoises, showing that they are eating them. On the beaches, there's been several incidents of marine turtles being entangled in the plastics as well. But also, it's difficult for the turtles to get onto the beaches sometimes, to just get through all the debris and then dig their nest. So it's making it harder for them. I osi annan lezot domaz lye avek lapes ton. Sa i domaz ki ou pa neseserman vwar avek ou lizye, me ki li osi danzere pour lanatir e pour lasante imen. Dan sa gro ker soley, sa bann plastik i kase dan bann pli pti bout e laroul i retourn avek tousala dan lanmer, kot la i annan plis dega. There is research to show that plastics and microplastics have a very bad effect on coral health. They can also impact fish fertility, survival and growth. So, you know, it's very clear from this research that the fishing industry, which is the main polluter of islands like Aldabra and across the region, is actually really causing bad effects all the way up the food web into the fisheries that they need to make their money. Alor ki pou kout 5 milyon dolar pour netway salte Aldabra, Lakor Lapes ki Sesel in sinyen an 2020 avek Linyon Eropeen i fer provizyon pour en peyman selman anviron 150 000 ero sak lannen pour ede avek proteksyon lanvironnman pour pei an antye. Me eski sa 150 000 ero ki Linyon Eropeen pe donnen pour diferan proze lanvironnman i ase? Mon larepons se ki, pour le moman, i paret i ase akoz ni servi en bout nou pa ankor servi. Ou konpran? Konmsi nou napa, enn bann difikilte ki Sesel i annan, se ki nou napa kapasite pour nou absorb sa bann sipor, sa bann sonm ki vin kot nou. I vini, i reste dan labank. Nou konnen pour dir i annan bann lorganizasyon, bann lazans parey ICS, IDC, sa bann konpannyen ki anvi partner. Zot osi, zot bezwen build up zot kapasite, e ofiramezir ki zot build up zot kapasite, ki zot servi sa bann larzan ki la, i annan lot ki pou vini. Mon pa pe tir responsabilite lo bann bato lapes, pour bann bato ki servi bann FAD, zot ki responsab. Me nou, si nou anvi ede dan sa prosesis, nou bezwen build up nou kapasite. Pour le moman, zis Linyon Eropeen ki pe fer sa kontribisyon anver lanvironnman. Dapre Departman Lapes, lannen prosenn, bann lezot bato ki lapes ton dan delo Sesel pou osi konmans pey sa kontribisyon. Me pour dimoun ki konsernen avek lenpak lendistri ton lo lanvironnman, zot krwar ki sa bann lakonpannyen bato devret pey bokou plis an vi profi ki zot tire avek sa resours lanmer. The amount they pay the Seychelles is just a tiny fraction of what the end product is being sold for in the EU markets, which is actually in the billions. And Seychelles is getting, you know, a few million. If you look at it, is tiny in comparison to even just the cleanup costs for one island, not all islands, and also the environmental impact, which is, frankly, it's priceless. Me sa salte bato lapes pa pe zis detri Aldabra. Zot pe osi afekte plizyer lezot zil elwanye. Resers ki group lanvironnman Ocean Project ti fer lo serten zil IDC, i osi montre ki sa ta salte ki zot in ranmase lo zil, tel ki Rado, anviron 34% ti sorti lo bann bato lapes. Ton i en lespes ki tant pour akimil anba bann lobze ki flote lo lanmer, parey tron dibwa. E bann lakonpannyen bato pe servi sa menm konsep pour lapes ton lo en baz endistriyel. Alors, zot in konstri bann lobze artifisyel ki bann rado pour atir ton. E sa in konpletman transform zot metod lapes. Zot pe atrap bokou plis ton e osi dan mwens letan. Sa bann rado artifisyel in vin telman sofistike ki ou kapab track li avek satelit. E zot pe met thousands, bann kantite, kantite dan Losean Endyen. E ki arive se ki i fer ou lapes vin pli efikas. Ou track sa bann rado, ler ou ariv la, i annan antye en ta ton ki anba li. Aprezan, zis ou met ou lasenn, ou anmas sa. Sa is one of the most efficient ways of fishing dan lemonn. E anba sa bann rado, en bon pe sa bann ton, preske, in fact, lamazorite ton ki anba sa, ton zonn ki anba sa, se bann zivenil, se bann pti ton ki pa ankor reprodwir. E tou sa la i ganny balye dan lasenn. Sanmenm sa, danze bann FADs. Zot pe anmas tro kantite bann juveniles e zot pe andomaz sa stok. I vre, konman mwan mon byolozis lapes, mon kapab dir ki i vre ki dan en popilasyon byolozik parey ton ki reprodwir en kantite, en kantite dizef, en kantite pti piti, ou kapab lapes en pe sa. Me zot pe lapes tro kantite. E letan rado in ganny large lo lanmer, pa tou bato ton ki al re-anmas zot. E anba sa bann rado, napa zis ton. Rado i osi atir lezot lespes pwason oubyen lespes maren, e letan bato ton i pas zot gran lasenn, tou sa bann pwason e lespes maren i osi ganny balye dan sa lasenn. Serten sa bann lespes pwason i ganny vann konman bycatch, e sa ki'n mor, zot senpleman ganny zete dan lanmer. Sa i koz en lot kalite problenm. Nenport en dimoun lo semen pou dir ou, be si ou pe anmas tou pti baba oubyen tou bann zenn ki pa ankor reprodwir, ou popilasyon pou crash. Egzakteman sa ki pe arive. Mwan, i pa konsern mwan ler dimoun i dir, a, be zot pe anmenn sa bann bycatch la lo por pou ganny servi. Konman en byolozis, mon kapab dir ou ki sa pe afekte antye striktir ekosistenm Losean Endyen. Ou pe tir tou sa bann zannimo lo tou nivo sa food chain, ou pou ganny en problenm. OK, ou pou ganny en problenm, ou pou war sa problenm lo tou nivo, ou pou war demen nou popilasyon zwazo-d-mer in crash akoz napa ase pwason pour li manze. Napa ase ton pour drive sa bann pwason anler. Reken pe ganny pran, reken osi en predater, reken i enportan dan lekosistenm lamarin, dan lekosistenm losean, akoz li menm li, i pe tir tou bann keksoz ki malad, ki ptipti, ki whatever it is, me osi, i pe striktir li, i natirel, i pe striktir antye sa ekosistenm. Ou pou tir predater parey ton oubyen reken dan delo, ou pou war en ta lot bann pwason pou konmans populate, e ou pa pou konnen ki pe arive la. Plizyer sa bann materyo ki lendistri lapes ton i servi, parey rado, pe aktyelman ganny fabrike isi menm Sesel, lo Ile du Port. Lasenn oubyen file ki'n andomaze letan bato pe lapes, i osi ganny repare Ile du Port. Jales Louise in deza travay avek en lakonpannyen ki fabrik rado. Nou ti rankontre li Ile du Port. In montre nou mannyer de kalite rado i ganny fer Ile du Port. Sa i rado ki fer ek feray e bann ek banbou, me lamazorite i feray. Bokou sa bann rado i konstri ater, me pour pa gaspiy letan pour retourn ater pour vin sers rado, i annan bato ton ki osi fer rado lo bato menm. Parey sa bann feray ki ou war la la, li fer bann rado soumaren. I annan kat bwe i ganny met avek, apre i annan trwa i ganny met anler, sa trwa i flote, sa feray li i flot, sa rado i flot anba apepre, met dan 5 met anba delo. Me selman li en pe danzere, akoz ler in rouye, in pran larouy, prezan i annan bann pwason ki vini manz sa larouy lo la, i pa bon pour lasante. Akoz i annan bann dimoun osi dir rado feray i pou enterdi. Annou servi dibwa, annou servi banbou. Nou annan ase isi. Apre bann zafer fer rado lo bato, tousala i met arete. Rado, i annan ase dimoun ater isi pour fer rado, Seselwa i konn fer rado. Prezan i annan en lake ki zot met anba la, en lakord, swa en file ki zot met anba la, sa i apepre 80 met a 100 met fonder. Prezan ler sa rado i driv en serten distans avek lans la, i al pri dan koray, sanmenm sa i apel destriksyon la. La ler i pri dan koray, i pa pou driv ankor li, in fini afekte sa koray, sa lakord ki zot annan ki kase, prezan file i ouver, lapwason i may ladan, i pri. Sa nou ti a kontan ki i arete met sa lake anba rado. Konmsi annou protez nou koray, annou protez en pe nou lanmer. Selman rado feray, mwan mon krwar merit enterdi sa. Annou servi nou dibwa, annou servi nou banbou. Selman si nou kontinyen koup banbou, banbou pou fini en zour dan Mahé. Banbou en keksoz ki protez delo, konpran? Me selman mon krwar nou pli bon annou servi nou dibwa. Ler mon travay dan konpannyen, mon ti montre konpannyen ki mannyer mon aprann pour fer rado. Nou, dan en lannen, nou ti fer nou 4500 a 5000 rado dan en lannen. Zis imazin sa. Prezan, zis en konpannyen, sa kantite konpannyen ki annan rado, konbyen mil rado ki ganny met dan dilo sale. Letan mon ti pe navige, letan rado enn lo lot lo kanmarad lo lanmer. Prezan i annan ki torti in pri lo la. Ler mon ti anmenn en sipozisyon dan konpannyen mon ti travay, sa bann gran gran may file 300, 400 pa mete lo rado akoz torti i pri lo la. Bann pwason i pri. Annou met bann file lapos, ki son may i gro, torti pa pou kapab pri lo la. Ti montre zot fer, la, zot ti fer apre, biznes ti mars byen. Konmela Jales i koud lasenn ton, lasenn ki li ek lezot i repare pour al lo bato ton Espanyol oubyen Franse. E lasenn ki zot in nepli kapab repare, i fini la dan sa simityer lasenn. Sa bann lasenn in akimile konman en montanny e patatran in kouver zot. Jales i dir ki i konn omwen en lensidan kot bato pa'n retourn avek lasenn ater. Ti pran en file la, apre i ganny en bout file ladan apre 500 met, in tir sa yez lo la, in tir sa lasenn feray, in kit sa bout file lo bato 500 met, in al zet dan kannal. Ki pou arive la avek 500 met file dan lanmer? Akoz sa file si pa bon, sipoze retourn la pour zot. Wi, wi, sa file la, i ti a kit la ater. Ti a met dan container, al destroy deor. Ou pa kapab pran en file ki'n vye, al zet dan kannal. La i pou en destriksyon la. Ki kantite torti, marswen, pwason pou pri ladan. 500 met en ta file. Dan en interview, nou ti demann Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, SFA, si zot ti okouran ki sa ti'n arive. In terms of lakantite lasenn ki'n zete, ouswa si pa'n zete, lotorite, nou pa'n al dan lenvestigasyon detay. Selman nou'n koz avek lazans, nou'n fer envestigasyon ladan, nou'n rode akoz ler bato ti ale, ti annan lasenn, ler in tournen, i probably not all the net is on board. E i annan diferan rezon pour sa, Michelle, akoz mon pa pou speculate. I annan bato ki al dan dry dock san lasenn. Ou kapab tir ou lasenn, mete, al fer ou dry dock, apre tournen pour repran ou lasenn. I annan dimoun ki deside al ek son lasenn, ler i ariv laba i fer reparasyon lasenn, i koup lasenn, i melanz lasenn. Lazans in donn nou en leksplikasyon, e nou pa'n al an detay pour sa. E sa bato in prouve pour nou pa'n lapes, e pa'n debark okenn pwason upon return. So, nou pa'n fer envestigasyon total, detay, akoz nou pe ziz li lo son, i pa'n anmenn pwason ler in tournen, i pa'n lapes ler in tournen, e si in zet en bout lasenn, ouswa in kit en bout lasenn deryer, lot boat owners, operater, i annan sans, i annan rezon fer sa, e nou pa pou al dan bann detay, operational details. Savedir, napa nanryen ki'n abouti, zot in fer lanket, zot in fer leksplikasyon lo kote boat, propriyeter bato, e vwala. Nou travay ek lazans. Sa bato, i en bato ki pa anba paviyon Sesel. Nou pa kapab al investigate en jurisdiction ki pa pour nou, lo en keksoz operational, ki napa nanryen pour fer ek lapes dan nou delo. Purely logistical issues. Nou koz ek lazans, lazans donn nou en leksplikasyon, e nou vwar ti fer sans. Pour pli byen sirvey aktivite bato ton, letan zot pe lapes, byen lwen kot lotorite pa vwar ki zot pe fer, bann pei manm Komisyon Ton pour Losean Endyen, IOTC, ti pran sa desizyon pour met obzervater lo bato ton. Se SFA ki pey obzervater e ki deside ki bato ki obzervater pou al lo la. me se bann bato ton zot menm ki pey sa bann dimoun atraver SFA. Rol obzervater se pour kolekte lenformasyon syantifik pour ed lotorite pli byen ganny konpran ki lenpak lapes ton i annan lo bann lespes maren e si sa bann bato pa pe fer okenn aktivite ilegal. Brandon, ki pa son vre non, vi ki pa'n anvi ki nou devwal son idantite, i en obzervater Seselwa ki'n travay lo plizyer bato ton. Parfwa in menm pas 63 zour konsekitiv lo lanmer. Me anvi pandemi COVID-19, li ek serten son koleg pa'n kapab al lo bato pour fer sa travay. E i dir nou ki letan i pe travay lo bato, son leksperyans pa'n toultan enn ki pozitiv. Annan letan kot bann la i get ou konman en dimoun ki pe vin fer zot lavi mizerab lo kanal. I annan sitiasyon ki'n arive ki bann maren lo bato in demann ou pour pa rikord serten keksoz ki pe arive? Wi, sa en ta fwa i arive sa. Prezan i depan lo ou. Mwan personnelman, mon rikord tou sa ki arive. Akoz sa i mon travay. Selman, mon pa oblize dir zot wi, mon pe al rikorde, oubyen ki mon pe al fer egzakteman. Mon kapab dir zot ok, zis pour avoid okenn konfli, okenn diskisyon. Selman, mon pe rikorde tou sa ki arive. Akoz sa i mon travay, parey zot, zot annan travay pour zot lapes, pour zot anmenn pwason, e zot konn regilasyon mannyer i ete, zot pa sipoze pe fer bann zafer. In deza ariv lensidan kot manrmay in dir zot pe note, zot pe al raporte, bann siperyer lo bato parey kaptenn, patron, pran zot konman boufon, in dir ki a ganny koze avek zot sef pli o, ou en senp SAT, ou sef ki ansarz ou a fer tou keksoz. IOTC in deza alors konmans limit lakantite rado ek supply vessels ki bann bato ton ki pei manm sa lorganizasyon rezyonal i kapab servi. Eski mezir ki zot in pran ziska prezan i ase pour limit dega lo lanvironnman? Each vessel has got a limit of 300 FADs that they are allowed to deploy every year, but all that information relies fully on self-reporting by the vessels and the satellite providers that attach their devices onto these FADs. So we, as independent scientists, have very little faith that the information is correct. At the moment, the rules doesn't allow any scientists access to the FAD information. You cannot manage something properly unless you have access to the information, and that information is handled in a transparent way. Zot bann record ki zot pran la, i pa neseserman reel. Akoz dan por li, letan pwason pe ganny desarze la, i napa gran gran dimoun ki pou monitor kantite pwason i annan egzakteman, pour ganny sa sif egzak. Zot kapab met en sif ki fo, i annan enn menm nou, pa tou kou ki nou kapab all around bato pour nou monitor bato antye. Regilasyon ek lalwa i sipoze, zot in sipoze ganny montre training ki mannyer pour deal avek sa bann lespes, parey bann manta ray, sipoze met li lo en stretcher, oubyen bann lezot lekipman ki'n deza ganny prepare pour zot servi dan sa bann sitiasyon koumsa. Pa tou bato ki swiv sa bann regilasyon mon pe war. E menm si par ler ou ale ou al raporte, i annan ler zot ganny serten warning, be i annan ler ou, it's like nothing, pa ariv nanryen ek zot. Epi bann sitiasyon parey torti, i dir ou sipoze, i annan en pti baro ouver, ou sipoze lev li avek swen, prekosyon, pour ou met li dan delo. I annan maren i fer sa brit, group ba, zot balans li en serten oter, ler i tonm dan delo, i fer plaw, tap later, ki kapab andomaz son byennet, ou kapab dir. There's more of these supply vessels operating in the Indian Ocean than in other places like the Pacific, for instance, or in the Atlantic. In some cases, supply vessels have been used as FADs themselves. So there was some cases also in the Seychelles. Supply vessels had been found with all their lights switched on at night, anchored on top of reef systems and acting as a FAD. So that means the purse seiner can then come back to that supply vessels, set their net around the supply vessel and be quite sure that they're going to find tuna. Presyon pe alor monte pour lapes rado ganny aboli, oubyen pour bann bato ton servi bann rado ki fer avek bann materyo natirel, tel ki banbou, ki apre i dezentegre. I annan syantis ki krwar ki rado ki dezentegre i en solisyon pour sa problenm. Me pa tou ki dakor. FADs biodegradab i bon, me selman i en lot bat latet akoz i FADs. At the end of the day, ou annan menm kalite enstriman lapes ki pe lapes, pe tir menm kantite juveniles, menm kantite pwason dan delo. Ler i tonm ater, i annan posibilite ki pou pouri, me mwan sa bann resers ki mwan mon'n lir, ti annan en gran resers ki'n ganny fer par Linyon Eropeen li menm, mon pa pe war deplwayman sa bann FADs an kantite. Kekfwa zot pe bat latet dimoun, zot i dir zot pe met 200, 300 FADs dan delo ki kapab pouri demen, me bann lot keksoz ki anba la i pa pou pouri. OK, zot pe met banbou, me anba la i annan plastik, i annan tou kalite keksoz. I osi annan demann ki annan mwens supply vessels ki travay avek sak bato ton. En keksoz ki bann lakonpannyen bato ton pa neseserman krwar ki zot kapab fer. Pour lakonpannyen bato Espanyol, Echebastar, zot pa pe war zot pou kapab aret servi rado, me lo kestyon redwir lakantite supply vessels, sa lakonpannyen pe deza evalye sitiasyon. We are in favor of using the FADs because the methodology or the catch system has changed. We are not against, as I said. What we believe that the FAD fishery has to be properly managed. And what I can say from Echebastar is that our company has developed a FAD management plan some years ago, and we believe that if appropriate monitoring and appropriate use of the FADs together with the best practices in the use and the construction using the appropriate materials, the use of FADs can be perfectly accepted by everyone. We are in favor of limiting the supply vessel, and as a matter of fact, the number of supply vessels in the last year has been subject to limitations. Today, we have two supply vessels for five push seiners, and shortly there will be a change as from the 1st of January, it will be three for 10. Pourtan, i annan syantis ki krwar ki Losean Endyen i devret kapab zer son resours bokou pli byen, sirtou ler ou konpar lapes ton dan Losean Endyen avek sa ki pe arive dan Pasifik. There are periods when FAD fishing is not allowed, when FADs need to be retrieved out of the water, and those closed periods have specifically been put in place in most cases to rebuild depleted tuna stocks, what we refer to as the distant water fishing nations. Those are the European Union, Korea, Japan. These countries fish and they move on. They can move to other areas and continue to deplete other stocks because their populations don't rely on these fisheries for income and livelihoods. But for coastal states, it is obviously a very different sort of situation. E dan dernyen meeting IOTC ki ti fer an Zen sa lannen, Kenya ti prezant en rezolisyon pour limit lakantite rado ki sak bato ton i servi, sorti 300 rado pour vin 150. Sa rezolisyon ti osi demande ki annan en peryod letan pandan lannen ki bato ton pa lapes lo rado e ki tou rado i dezentegre dan lanatir. Sesel ti deside vot kont sa rezolisyon. Konnen ki ti arive dan sa meeting IOTC, se ki sa rezolisyon rado ti enn parmi kat rezolisyon ki ti pe ganny diskite. E lo kote sa size rado, i en rezolisyon ki ti ganny en pe mwens latansyon akoz Komisyon ti pe port plis latansyon lo yellowfin. Ti annan bann serten eleman teknik osi ki nou, konman Sesel, ki nou bann bato i pratik sa bann lapes, nou ti pe demann zot pour konsidere. Lo kote konsern rediksyon bann FADs, nou ti tonm dakor avek sa propo dan sa rezolisyon ki, vi ki nou'n konstaman fer li redwir gradual, nou siporte en rediksyon, me selman dan plas ki nou sorti 300 pour nou ariv 150 deswit, nou ti'n demann zot pour dir, OK, annou fer li 200 a 250. Zot ti'n agree pour fer li 250. Sa eleman kot bato i aret lapes pour 3 mwan, ti en eleman ki ti pou tap nou for. 3 mwan kot tou bato i aret lapes en sel kou, nou ti pou annan nou 3 mwan, tou bato dan por, napa aktivite ekonomik. Konman gouvernman, nou siporte ki FADs i biodegradable, me selman i annan eleman avek FAD ki, konnen i difisil parler pour defini what is biodegradable. At the end of the day, tou keksoz i degrade. Me i annan keksoz ki degrade en pe plis, pli vitman ki larestan. Sa bann bato, zot annan zot bann satellite buoys, bann lekipman satelit ki zot met, ki annefe anba rezolisyon IOTC, i obligatwar pour zot annan sa bann satellite buoys lo sa bann FADs, pour ki ede ki sa bann FADs i kapab ganny retrieve osi tou. E sa i enn bann eleman ki i pa biodegradab. So, si nou ti pou dir nou le FAD 100% biodegradab, letan i annan en eleman abor ki pa biodegradab, savedir nou pe either go kont provizyon ki dan IOTC, or nou pe dir ban lapes FAD totalman. I osi annan plizyer diskisyon o nivo Linyon Eropeen pour revwar sirveyans lo bann bato ton pour evit en leksplwatasyon sovaz resours lanmer. Vi ki avek obzervater lo bato, i toultan annan sa risk koripsyon. La zot pe mazin servi plis teknolozi. I annan sa ki apel Electronic Monitoring System, ki esansyelman servi kamera pour sirvey sa ki pe pase lo bato. Zot pe osi koz plis lo electronic reporting pour fer sir ki anmezir ki bato i rikord lenformasyon, sa i ganny anvoye direkteman kot lotorite konsernen. An Zen sa lannen, Parlman Eropeen ek Konsey Lerop ti konmans en deba lo Electronic Monitoring System ki zot anvi vin obligatwar lo bann bato lapes Eropeen. Pour lemoman, sa sistenm sirveyans i ankor lo en baz volonter. Me plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal, parey EU Fisheries Control Coalition, pa totalman satisfe avek diskisyon ki pe arive o nivo Linyon Eropeen, sirtou kot i konsern sa sistenm sirveyans elektronik. E sa ki Linyon Eropeen pou deside, se sa menm desizyon ki pou met devan IOTC. It was a bit of a missed opportunity because it was too narrow, the scope of the use of electronic monitoring. When it's a tool that can be used to monitor compliance with the common fisheries policy as a whole, and within that, of course, the landing obligation and other elements can be highlighted, but not to put it in with legal text just focused on one element. The council, the ministers, agreed on electronic monitoring. They were much, much less ambitious than the European Parliament. And that's not a good sign. They don't recognize at all the use of electronic monitoring for other purposes beyond controlling and monitoring, like the Parliament did. So it's weaker in several aspects. The current control regulation has a provision allowing a 10% mismatch between what you catch and what you land. In the Parliament, they opened Pandora box. They were throwing numbers to increase the 10% to 25%, 30%, talking about tuna species, talking about mixed species, 20 for one, 25 for the other one, as if it was an auction. E letan ki i pou pran pour sa bann nouvo lalwa vin an fors o nivo Linyon Eropeen, i osi en problenm. There is the possibility that in these negotiations, all of these provisions, even if the provisions are strong, at the end of the day, there will be a small letter saying, by the way, all of the above will only enter into force X number of years after the adoption of the regulation. So we are talking about if the regulation is adopted in 2022, at the end of the day, or the end of 2021, let's say, we are talking about 2025 maybe to see some. So it's outrageous. To me, it shouldn't be happening nowadays. San dout, plis lenformasyon ki ganny kolekte lo bann bato ton pou ede avek sirveyans. Me kapasite pour analiz lenformasyon dan en dele letan rezonnab i reste en defi. Ton i en pwason ki bokou Seselwa i apresye. Tomat ladan, non, ki pli sek, tomat. Sale, en, pour le goute. Sak fwa ki IOT i fer bann lavant spesyal bwat ton kot son lizin, i toultan annan en laliny dimoun ki pe espere pour aste depi byen bomaten. Me antretan ki nou pe apresye diferan pla avek bwat ton, deba pe entansifye lo soutenabilite lendistri lapes ton. Bann lakonpannyen ki servi ton pe osi santi sa presyon pour asire ki sa ton ki zot pe servi i enn ki'n ganny lapes an konformite avek bann diferan regilasyon ki annan an plas. Zot alor fer pase bann mesaz pour reasir dimoun ki zot prodwi i rezilta en fason lapes ki pa'n afekte lezot lespes maren. Annefe, soutenabilite lendistri lapes ton i en pwen ki, dapre dernyen rapor zeneral Thai Union, sa lakonpannyen pe pran o serye. Dan sa rapor zeneral pour 2020, Thai Union i met lanfaz lo soutenabilite konman en eleman enportan dan devlopman son biznes, non selman pour zot travayer, me osi pour lakominote, e zot rekonnet ki annan bann laspe ki zot devret amelyor lo la. Lo sa bwat ton, IOT i dir ki i dolphin friendly. I osi annan bann ki lo la i marke i dolphin safe. Se lorganizasyon non-gouvernmantal Earth Island Institute ki ti konmans sa mark dolphin friendly ek dolphin safe pandan bann lannen 1980 o nivo mondyal pour anmenn plis standar dan sekter lapes e pour osi limit lanmor bann mamifer maren. Me kisisa dolphin friendly ek dolphin safe? E eski prodwi IOT i vreman dolphin friendly, parey lo bwat ton i dir? Sa en keksoz ki depi lontan, mwan menm mon'n enplike ladan, dan bann lannen 80 avek 90. Ti Greenpeace avek Environmental Investigation Agency ti krwar ki bann marswen oubyen bann dolphins pe ganny atrape. Resers ki'n ganny fer, se ki i pa parey dan Pasifik oubyen dan bann lot losean. Nou pa pe war marswen oubyen bann marine mammals pe asosye avek bann ton. OK? Nou pa war sa dan Losean Endyen, kot nou nou ete. OK? Espesyalman dan was Losean Endyen. Alor, i byen ki ou pe met dolphin free. Me sa osi en bat latet. Akoz nou konnen ki marswen pa pou ganny atrape. OK? I pa pou ganny atrape. I parey ou pe dir ki mon pou met en label lo en manze pour dir ki i napa sa keksoz ladan. OK? Me sa manze zanmen ti annan sa keksoz ladan. OK? Ou pe zis bat latet dimoun. Otan plis, marswen pa le sel lespes maren ki enportan dan lanmer. Letan ou pran an konsiderasyon lenpak rado ek lasenn ton lo lezot lespes maren, ki sa i vedir lo soutenabilite lendistri lapes ton Sesel e bann prodwi bwat ton ki ganny fer Sesel? Lekel ki pe siperviz o nivo nasyonal fason ki sa bann bwat ton pe ganny komersyalize? En lot kestyon enportan, eski IOT pe fer okenn prodwi bwat ton a baz bann ton ki pa ankor ariv laz adilt, sirtou letan i konsern ton zonn? Sa i bann kestyon ki nou'n envit IOT pour koz lo la, me zot reprezantan kominikasyon baze Lonn, Langleter, in dir nou ki pour le moman zot pa pare pour reponn nou. Me de lot kote, bann pei manm Linyon Eropeen i santi ki zot pe deza fer zot par. Zot plito krwar ki se bann bato ki pe lapes ilegalman dan Losean Endyen ki pe detri resours. Sa i en pwen ki anbasader Franse baze Sesel, Dominique Mas, ti koz for lo la, kot louvertir bazar La Retraite, en proze ki Linyon Eropeen in kontribye pour finanse. L'Union européenne et les Seychelles ne pourront pas, elles seules, résoudre le difficile problème de la gestion des stocks de thon. Dans l'océan Indien, les armements européens assurent 23 % seulement des prises de thon. J'engage donc la recherche, les ONG, les médias, qui consacrent beaucoup d'énergie sur les acteurs les plus exemplaires en matière de transparence, à avoir l'honnêteté intellectuelle et peut-être le courage politique d'interroger l'ensemble des acteurs au sein de la Commission des thons de l'océan Indien, de se pencher sur les pêches côtières, qui représentent 65 % des prises, d'évoquer les pêches illégales, les pavillons non déclarés, utilisant des pratiques de pêche interdites dans le reste du monde et qui desservent les pêcheurs artisanaux. Me serten syantis ek peser i pa an faver sa pozisyon. Zot krwar ki lefet ki Linyon Eropeen ki annan bokou plis resours, son bann pei manm i pli devlope, alor zot kapab fer bokou plis konpare avek lezot pei dan Losean Endyen. E i pa zis sa. I osi annan bokou konsern lo lakantite lenfliyans ki Linyon Eropeen i annan dan IOTC, ki fer ki desizyon IOTC i plito an faver Linyon Eropeen. Sa bann pei ki Linyon Eropeen pe akize la, se bann pei Losean Endyen. Losean Endyen is their front yard. Li Linyon Eropeen pe sorti anler laba Lerop, dan bann gro bato endistriyel, bann faktori sa, bann faktori ki flote. Zot pe vin dan nou delo, aprezan zot pe dir sa bann pei, zot osi zot bezwen swiv parey. Me sa bann pei la, sa bann pti bato la, se bann pti peser sa. E 50% sa ton ki ariv dan Linyon Eropeen, i sorti dan was Losean Endyen. Savedir pour zot i enportan sa biznes. E sa bann lakonpannyen ki pe fer sa, i annan telman lenfliyans, i pe manipil antye Linyon Eropeen. Zot set up bann enstitisyon parey IOTC pour protez zot lekor. E ler i ariv en problenm, zot blanm bann pei pov ki zot ki pe fer sa problenm. Nou kapab apel sa en kalite lesklavaz kot zot in anmar nou avek zot. E enn bann keksoz ki'n anmar nou, enn sa bann lakor, se sa Fisheries Partnership Agreement, kot nou pe ganny bann don. E sanmenm sa ki gouvernman Sesel, mon krwar, i tied up, i pa konnen ki pou fer. Si i fer pli tough avek Linyon Eropeen, li i krwar ki Linyon Eropeen pa pou donn li sa bann don ankor. So sa i kalite lesklavaz sa, e sa toultan in arive avek bann Eropeen. Mon krwar Sesel dan IOTC i en key member, despite nou groser, me being an ocean state, nou krwar nou en key member, e bokou pei i look up to nou. I look up to nou dabor parski lo kote fisheries management, throughout, nou'n ase renonmen, nou fer ase byen, nou fer bokou pli byen ki bann pei rezyonal. Me si ou demann mwan si Sesel i ganny bully par EU dan son pozisyon, mon pa krwar Sesel i ganny bully par EU dan son pozisyon, parski mon krwar pour dir Sesel, dan lepase, in en alye Linyon Eropeen, parski zot pli gran laflot i devan nou laport, nou plito en alye. E Linyon Eropeen i plito bully bann lezot leta dan Losean Endyen ki napa okenn lentere direk avek. E bokou fwa i servi Sesel pour ed li fer sa. Sa ki domaz, parski dan IOTC 2016, nou ti war la en group ki ti formen, ti apel G16, ki ti bann pei coastal, ti annan 16 pei lakot Losean Endyen, ki ti pe anvoy latet avek bann long distance water fishing nations. E bann pei ti vreman, vreman rekonforte pour war Sesel dan sa group. Parski zot ti bezwen Sesel dan sa group pour zot kapab fer zot pwen pase. E vre, vre sa pwen ti pase a lepok la. E malgre sa, apre, bann pozisyon in sanze, me selman i montre ou ki ler nou zwenn ansanm konman bann leta kotyer, nou kapab vreman debout for kont sa bann pei ki le zis vin annan lentere zis ekonomik kot nou e san pran okenn lezot lentere nou bann leta zil a ker. Nou, mon krwar i enportan ki nou gard nou latet kler pour dir demen, si nou resours i ganny deplete, Linyon Eropeen pa pou zanmen les nou vin lapes kot li. Li pa pou zanmen les nou pran nou laflot, met devan son laport. Nou pou bezwen travay avek bann coastal states pour nou kapab rod en fason pour nou kapab survive ansanm e rebuild sa bann stock ki'n ganny deplete. Linyon Eropeen, definitivman, in negosye akoz i annan en lentere pour li. E nou osi nou negosye akoz nou annan en lentere pour nou. So, mon krwar i mars en pe toulede kote, akoz definitivman, Linyon Eropeen, si ti napa en lentere dan lapes pour son marse pour li, i pa ti pou antre dan en negosyasyon avek nou. E nou osi tou, prenon kont ki sa pwason i migratwar, i pa reste dan nou delo. Si nou, nou pa antre, nou pa kapab lapes li bann letan ki pas dan nou delo, nou, nou perdi sa bann benefis ekonomik ki nou ti kapab derive from. Pour ede adres tou sa konsern lo lendistri lapes ton, i alor annan bokou presyon pour sa lendistri sanz son fason fer e vin bokou pli soutenab. I annan syantis parey Dokter Shah ki pe vin avek bann nouvo lide pour ede avek sa transformasyon lendistri ton. Nou devret annan en label ki dir FAD free, ki dir en konsonmater, parey mwan oubyen ou, ki nou konsernen avek laplannet, nou konsernen avek lanvironnman, ki nou le manz ton, me selman nou konnen ki i pa'n ganny atrape anba bann FADs. E i pa en pti baba ki ladan. OK? So, sanmenm sa ki nou, nou oule. Mwan, mon ti a kontan en label Sa zafer dolphin free isi dan sa pei, forget it. OK? Ou pe bat latet bann Eropeen ki pa konn nanryen dan sa keksoz. Met ou label FAD free si ou le vin vre environmental. Nou konnen ki tou dimoun i konsernen avek sanzman klima. Linyon Eropeen i pe met taks lo serten marsandiz ki vin dan Linyon Eropeen, ki apel carbon tax. Akoz zot dir ki sa in sorti dan en lot pei, parey bann fler sorti Kenya, whatever, i pe antre Linyon Eropeen, son carbon footprint i tro kantite. So, zot pe pini sa bann dimoun. Nou aprezan nou annan reverse. Nou annan bann gro bato endistriyel ki pe vini sorti anler laba Lerop, pe vin isi dan nou delo, dan Losean Endyen, pe cruise isi, OK? Ki zot pe fer? Zot pe polye lanvironnman. Zot pe emit bann gas karbonik. Zanmen zot pe peye pour sa. Si vre Sesel i en sanpyon sanzman klima, mon ti a kontan war li met en carbon tax lo sa bann gro bato ki pe emit sa bann gaz karbonik. Bann nouvo resers ki'n ganny fer i dir ki bann gro pwason parey ton i gard karbonn dan zot. Ler ou tir zot an gran kantite, sa karbonn i ganny tire. E sa potansyel pour store karbonn osi i disparet. I apel fish carbon. Si zot pe tir tou sa kantite pwason dan nou delo, sa osi devret ganny takse. Akoz zot pe redwir sa abilite sa losean pour absorb karbonn. Fas a sa bann linisyativ, ki pou reaksyon bann bato ton? Si Sesel i kontinyelman demann plis avek sa bann bato ton, swa an term larzan oubyen an term regilasyon, eski sa bann bato ton pou dekouraze e al lapes en lot landrwa e osi debark zot pwason en lot landrwa? Eski Sesel pou kapab mannye byen sa maryaz ant en lendistri ki soutenab e enn ki anmenn maksimonm benefis pour pei? Sa bann kestyon pa zis konsern lotorite, me i konsern nou tou, si nou anvi ki lendistri lapes ton Sesel i reste en pilye ekonomik ki nou kapab kontinyelman depan lo la. Se avek sa bann refleksyon ki nou termin nou progranm spesyal lo lendistri lapes ton Sesel, kot mon espere nou'n pli byen konpran mannyer sa lendistri i marse. Mersi pour swiv.